E' il vincitore Sarebbe scontato dire Niki Se ne devo puntare un altro Punto sicillo I miei pronosti ci sono Niko Non lo so Perché secondo me ha perso il tocco Edo Merve Mi fratello non ha finito E' andato a prenderla E' andato Niko prenderla E' andato Niko prenderla E' andato Niko prenderla E' andato Niko prenderla Allora Niko Allora Niko Sicillo Niko non c'era Aspetta Perché voi fighi di puntare Tu hai detto coglione No io ce l'ho male No io ce l'ho male No io ce l'ho normale però No dove è andato Cali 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 Non voglio la zera No raga ufficiale non lo finisco io 100% Ti dico ora Tu ti dò più buco Cotto e l'altra Oh sei fermo Eeeh No allora sta campio No allora sta campio No allora sta campio No Gian via Gian via Guarda che sta finito Ti staccarò tutto Tanto stravince meglio Non c'è anche uno Oh oh Lì che carichissero Tre Due No ragazzo mi diventa freddo così Dai Ti ho paura Vabbè tanti inizi dalla margherita Oh che paura Che sensazione Ho la pelle d'occa Oddio Oddio Ducca strategia Che strategia Ducca Merda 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 Chi ho la ferma Wow Merda Merda Come hai fatto Lì la Un po' La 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 Deve Erbe La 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 Ma che merda Ho fatto la tripla Scusato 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 Guarda Niki Martelli Nico copre perché non vuole far vedere a che punto è arrivato No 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 Oh nooo Oh nooo Diventa fredda però Oh nooo Oh nooo Oh nooo Oh nooo Nooo Dai come l'hai presa? Eda bene Ma Al culo No Forse bianca Non ci sta Mangia non parlare Dio c***o le mangiate Mi sto incazzando Porca p*****o Nooo hai vinciato sta sfida o nooo Ma cos'è che ce ne andiamo a fare questo? Porca p*****o ho giocato mille euro Ma che sushi per gli ho chiedito Nooo Dai allora maggio dai Dai Vuoi fare come erbazzone? Che hai perso? Oh zitti c'è la Shaila C'è la Shaila oggi è litigato con te Siamo vicino ai 10 minuti Che ti offendeva E adesso però sta zitto Hai capito? Ma non più Niki Tu scopo Tu scopo Dai Porca p*****o Oh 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 Immortale gli ultimi morsi dai Esatto Andre è mortale DOI Metti il turbo Aica Ma ha fatto quella finito Sei finito Aica Sei finito Aica Prendo un c***o Prendo un c***o No Niki ha le ferie Stai c***ando E All'ultimo Mi prendi un c***o che ho svolto Vieno Mi prendi un c***o No guarda guarda Tanto le dici No Niki Mi prendi Tu mi prendi un c***o Io mi prendi un Niki Ok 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 no K E' stato appena No facilità Il nervoso No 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 Anzala C***o C***o No no no! Lo umiglia! Lo umiglia! Mi figliato Dio! Mi figliato! Finito! Finito! ECCOLO! Che vlog! Che vlog... e si è partito molto forte vedo e però poi cosa è successo mi ha fottuto la bianca pancetta se al posto della bianca pancetta avessi scelto un altro gusto perché io ho cambiato la pizza all'ultimo se non prendevo bianca pancetta era già vinta perché il pomodoro andava giù bene il pomodoro va giù non cambiate pizza non cambiate fammi un focus fammi un focus per la camera adesso direi come la valutista dovevi mangiare oh dobbani bro sguardo si ribalta tutta la situazione alle ferie ha sboccato direttamente all'ultimo posto la sboccata più bella della mia vita grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti